Tama kenang, shalom. Tidak kenal maka tidak sayang. Odope iba marjamita di som memang ditikini Bang Padita Darwin shopping itu teh sang resonate. Ya do hami rotuson tikini tak saya di pigarijon. Manaruhon proposal. Manaruh proposal barang nomor minggu. Anggo hami rotuson na kunjungan do manaruhon ede puji-pujian. Tewe de nyaka inahan na inaka dengan anake. Inahan na merah dot inahan na ay warna di baju munon harna. Dohonon hijau. Atarima hijau muda. Nah, tebu. Ta laku boto menang alupa biau tersekitar tau sedia be. Alio do be marjamita. Jadi hami kamang do tama kenang adilo amang pertik tinakaning hami mapadita Anwar Nababan holanaro namar guar Anwar alemar ka Nababa gudang go arong ko padita tay so si Erhan ate si Erhan Nababan guarna du hutad dang go halak ngarakutad darobe inang boru manalu jadi molutuk penakaning doho inang marede dang na inahan na do pedan akadongan na dok nakaring inang buru manalu. Jadi opak dihami dana di bahasa-bahasa hot debata sada na perjulu boru na pedua hob boru na patulu hob boru na paopat topi boru. Boru sudah. Sada hela marga berita baru dope na bulan onom natuari mar hasohotan. Tang mar pahop dope tahun narope mar pahop. Jadi hami marhubas di Huriata di HKBP Bogor Jalan Paledang torop ni ruas tradisi khusus di sabungan nih 1370 sia update sadarion 1370 sia molodoh tak kapagaran na 5 pagaran ba 1100 kakama jadi situa di Huriata KBP Bogor sekitar 60 lobi ada calo situa rap dodo taminoeng situata nyonya purba situa heni boru sibolon parumain ni par martadinata itu teh itu anggota kuenonia dohot inang calo situa boru nyonya nanggolan boru malau nyonya malau boru nenggolan terbalik opak mahami perhubas di Huriata di Sapadita lo jaka pagaran arong gotong aka padita jadi majo perkenalan singkat moloro hamu mardalani tu Bogor tu kebun raya ikoro do hamudah akamang do tamu kenang singga tu HKBP Palidang Bogor bamolo di sido piao baminum kopi hita kan itu ale molo pidalon non barang binotate bahama mereka dua mai jadi masa mata bini sudi parkalado tu hita saluhna do tamu akamang do tamu kenang rohami dison rap doho punguan inahanna ni Huriata aronggo mar 50 amu tahe mar lebih kurang 50 gudang ngai do penasoroon gudang ngai do penasodohot aledang na tu dia lao na sida darong ga kaulon na sotung rondo kamu narong go mangepet sotung inamo no kira ngarongi narong ga kaulon na na burju-burju rakai no sude berkau ngajune uli-uli warna makai nahan nake tursudi ibu kusi ibu di molo hami na minggu nasal po akka amang ko hami na simpel-simpel itu akka ama angko akka no sudi do tas pamasuki ibu sinakaning alas roha halus edena sida nakaning halus sasitong ngadang lu jero marede di busan nakaning ay songon na halus na rohakku halus nakaning marede ibu salai imete yang makai non nena burju setiap hari Kamis mana sida mar PHD di Garijata sekaligus diskusi imajo perkenalan singkat bui maran non nate sepintas perkenalan singkat mulodong hipatupa di Huriata imajo kamangda do tamu kenang salinari sa mata bini sude ruas ni Huriata do parhalado horas ma di hita saluhutna creatio ex nihilo yang berarti penciptaan yang muncul dari ketiadaan. Ido nabi nari tahun ni bibelta nadi sada musa sada ayak sadai. Sudah di tamat dok tahe dimula ni bulan sada 20. Dimula ni mulana
di toppa debatama langit dohot tano on. Di bulan-bulana. Molo dihita HKBP, pasosoron yak kada dana mon. Molo pasosoron akai nahanna. Ibae no liturgina sudedo menghindar. Unang mayawon. Ina kan. Asubinoto HP sa ita bunoni. Akan ame memang ngata buat do name madokonon. Mula-mula. Saya ngomong kulan ido mula-mula na ina tikiba me betik na me. Mula Allah itakan namu saya makan. So ini nung kesanan. Apa sampai tangis sake. So ngoni do kan. Puasa mula saya nama mendokonota supaya mereka tahu bahwa Allah lah yang menjadi awal, dimulai dari awal dan bertolak dari Allah, dimulai dari Allah dan bertolak dari Allah. Akayana kote bisa nama ikut tak ajari do asana sida maboto bahwa dunia ini diciptakan oleh Allah. Creatio ex nihilo sian naso adong gabe adong. Asa boha, asa tapuji jala tapasanga debata. Ame to kamu juga amen. Isi mahamu nama no pabungaon. Tangadokan. Alai manuan babudo ra konon ni ina. Hami do manuani amang ina pungan inahan kan. Ro parari Kamis enggak tahe amang kaminya ina. Roma akka ama bahami do sa saotik ina kan. Alai mula kama madokon hami do manuani hirana soporsia daw. Ido kan. Aka ina runa nunut manuanon. Mulu manuan iya. Alina manoponise. Tuhan yang dari tidak ada menjadi ada. Ima kamang dotamu akan eksalena kaningan semua dimulai dari Allah dan bertolak dari Allah. Ala nima di minggu ekologi HKBP sekaligus perayaan bersama masa penciptaan. Dipaingot kita kamang dotamu akan berhite topik minggu habel gaun ni Jehovah di bagasan sude natino panai kebesaran Allah melalui ciptaannya. Di top pada dulu dot akan asing nai. Di top pada laut, di top pada sungai, di top pada air, di top pada logo. Sangat luar biasa. Allah yang kita sembah di dalam Yesus Kristus. Allah debatado nama nopa saluhutna sian naso adong gabe adong ditogihon turpukom makita mamuji debata dihaburjuhonna di nihaburjuan ni rohana. Tu sude na tinopanai. Kita diajak, kita diingatkan memuliakan Tuhan. Di kusudiru kita ruas nihuria. Orang percaya memuji Tuhan tidak hanya di gereja, alai di perdalanan ningoluta, mau lihat tema Tuhan. Ala khodo manopa salu. Neko di dosa sitonga kamang dotama kenang naikot hati dakom di perdalanan ningoluta, mamuji-muji debata di topa ibana do akaduh duhut, di topa debata do akahau, di topa debata do kadeke, akadorbia dolok-dolok, hauma pirong namar tonga-tonga langit. Aik dohot akan asing nai di bagasan haulion dohot hading ganon. Jadi sasi tonga molo merdalak kita molo pas olahraga taberi ngaka duti akan natino pani debata kodono taro melihat itu Tuhan. Au tiap pagi do merdalak pat di komplek ni perumahan ni Huria di sana Taman Kencana. Binereng mahawi emang mau lihat tema Tuhan. Binereng maduhuti. Ai siloneng nama nopo dang mukijol mari batado. Mulai hati ma Tuhan. Binereng mapidongi. Marlas di rohana sida marulup-ulup. Jadi molo marsak kamu akamang do tamu akanang ikut begiot tado pidongi. Marede marulup-ulup na sida. Ai nasopola adong donot dia dehon kapidongi. Ido kan. Osura adong not songon nakaninga masih takup-takupan. Songon edeni inahan na nasian palidang Bogoron, rata budo kan, edeni aka pilongi, marsuara san. Holan itu tuh, isi man no suara opak ni pilongi naruak kumakan, songon suara opak ni anak kan macita uwa suara opak mune. Mulai tak kamang dah, do tamu kenang, edemuna inahan naon, nak songon ni kor ama, kor ama rumah nak seksi ama tahe, seksi doate, seksi ama, mulu dihami kor ama do, nak songon ni nasian palidang Bogor. Kita dengarkan itu. Gak bisa nang pakilala. Langsung lido hobain mengatasi stres. Pagi-pagi, marda lepat.
Mulu rokon mulu aja inang beta niku kan. Olah ko mainna. Ay sopyaw marati kacik tu satu son, tu satu son, tu satu son, tu satu son. Adong 5 kilometer inna kan. Ada si marungut-ungut. Bajiru. 5 kilometer. Oh lu tu ate. Siap dapur, turang tonga, tu son muse, mulak muse. La muse tu dapur, mulak muse tu son, la muse tu son, la tu sat tokin, mulak muse tu san, la tu san, dungi, medokon. Alu jauh. Air tong, alu jauh. Itu ate. Alinak peluja, hamu akai nang. Pas-pas udah bataru kita selalu. Nah amin. Tapi ki suara nih. Orang gugu amin mune. Nah biasa di kepat tak amin ison. Amin. Tak salah seloha. Tak pula salah. Semua ini dua kebipi madokon amin ini. Nah modang mengwe. Tak salah kita madokon ini. Di Bogor rokok kami semuanya teh. Amin amin tuh nalaku semangat. Tapi gini nih marlas di roh kita marulupuluk pita. Sahira nama go doa kamang do tamu kenang arsa ni rohai molo tabereng go nati nopani debata ala ni do hita sejuk jok lao tusan tu dia tu alam nadinggan manang na retri may manang na kunjungan may manang na dia songon na soya do pehuboto lao hamu retreat tu Jakarta tu Tanjung Priuk arong retreat tu Tanjung Priuk. Anggo tu Monas iyalah, iya kan, tu Ancol, tu Tanjung Priuk, tu terminal nih, nagok truki, be isi maretri isi kan ya katru usi nabel garang mungkin isi maredei ba, hola sa isi, ay merua du somo main kan, ana mo hopan mo pian, itu lah inatan naruna sakitani, mar angkot talaki mar mikrolet, edana par Jakarta, baru edana par Jakarta, aduh buset gerah banget ya ini. Roidana na sakuton, bah idorohona. Aku juga buset da inna kana. Ipa jarup, Tanjung Priuk kalaki Senen dautin. Nang lawa lagi tu sih. Alai saya dilului do, saya talului do. Adong manian. Hauna denggan, ido kan labok manian alugune asabwa asama gojo arsakon. Ai saya pagoda kudo arsak alaihi tar mak bain arsaki. Ai sudah tapi kiri. Sudah. Apa lepes tapi kiri. Jujur kita siake, jika taruh kok do Tuhan nih, jora ma Tuhan, paguda ku pikiri, urupiau berpikir, asona paguda ku pikiri, kau ni do nota, amin. Ale rumah ke bibi, iba sopo berpikir, dia dong mesin roha kan, ayah musa sopo berpikir, iba mengurangi berpikir, asona berpikir roha ke bibi, iba sopo berpikir, jadi sotung penasaran kamu nak mana, sotung nama berpikir rojol meso sotungin nama teh, ingat ni parpestadi baru kantor, dah, molo ramu tu Jakarta ya ramu tu sopo berpikir ake, lebas di punan niaga BPD. Naneng dono kamang do tamu kena kita selalu mau melihat alam ini supaya apa? Supaya kita menyadari amak teh burjuni Tuhanon. Amak tahe basani Tuhanon. Hapu pe mulak tu mona pasogit. Manang natutuba, manang si borong-borong, manang natutarutung, manang turiang. Per kamu dolo ki. Loko kamu amang mulai tema Tuhan. Sebab baik dulu ki orang arung jolma iban khusus. Tema Jawa itip buntano. Mabe dulu mana ada itu? Arung ibu tamu tahe jolma namin ciptakan gunung. Tang adok kan. Alina margorsi gunung arong. Bahasa tebi rupanya arong isun margorsi gunung. Tang arong ate, opunisi gunung arong ison. Enggak gua di jolma dong. Ale mau menciptakan gunung mana ada manusia. Ale tabereng isi tibo. Arong bose disi akahau. Akatu samdot akan asingai. Macai uli idau segar. Rata. Jalan kita manirami. Anggui jabut tabi akainanga kedota ka amas ya dong gora ka amon naringgas mularong rasuasuanannya ka ina di jabu. Manak sibungane paling gue siram nonikan bahasa dia me sapeltek gue kan itu ali mulai suruh kita maniram dulu kan hamu majora reformanda HKBP Bandung reformanda ancak muna maminggon maniram sudah dulu nadi bedung molin dai purus rupani baru muna maksud tapi jui purus nami dak terbaik kami noni itu kan bido dah baru terbaik kita noni marahi bang manak suai mergura gorni mangarsik lauti asa nggak luar biasa doh ale mulo lau hita tu laut roga lubangi bebiar kita kan bebiar ale mulo lau hita mulo menyeberang arti kori merak doh merak atau merak
ayo mana susah ada menjual BTL hidup iba. Dia nong nanti kos medokon merak atau merak. Anak dia mayate pokok nai mana dua merak mana si merak. Kamu lo tak bereng lauti. Molo sanok kita merek sa pinggiro memang indah dia gelombangnya. Duk pesati ta ito nga lauti kan. Siolo mahita buti ni. Gabi tabaim me. Harogari tudus-tudus. Saya galubang idong ulutokan. Dombang ambingkan. Si patado tuson. Si patado tuson. Si patado tuson. Si patado tuson. Ido tayo nang nakaning edeng mo na yake. Ido kan. Tole mak nakpe si patado tuson. Si patado tuson. Alay tabering matugidjang. Ada Yesus yang memberikan kehidupan kepada kita. Amin. Amin. Imana karing natajahan na di Yohanes si. Tangadong na tua siya banwa gidjang. Baru manaik musi. Hola Yesus deh. Hola Yesus na pula ragu kamu. Si Elia manaik ko padita ba? Memang manaik ibarat tu banwa gidjang. Alay dia seorang nabi. Basi henok nako do tu banwa gidjang. Iya. Alay ala na marsari ba na de bata. Alay Yesus, roy bana siya banua gijang. Marsar doh jolma 30 tahun di bana. Mate tersilang. Ikubur. Ari patuluan hehe. Jalan naik tu banua gijang. Hola Yesus deh. Alanido tabering tu gijang. Igijang yaha. Arong go silang. Nyom silang. Amolo masuk kamu nakan ngiberek kamu dak kenangon. Manangdang ngiberek kamu. Ngiberek kamu silang ikan. Baga kake. Silangi. Ibogor pemolora mutu Bogor bar minggu. Terus silang go berengom muna. Belga. Arong disilangi. Disilangi ada pengorbanan. Ada kasih. Ada pengampunan. Jirohi tatugari jauh. Taberek silangi. Mole hati ma Tuhan. Dihaholongi huau. Diampuni huau. Asa sauk malua au. Ikoni dorohono tasasi tonga. Amen. Urang guga memune sotik ngai. Amen. Ido. Alau dope au marjamita molo tukpe 2 zaman nona marjamita nak pala bate. Amang lilinge inna kan. Muli Bogor sa di hari biau tu arisan inna kan. Mararisan do mu di Bandung ta he. Arong gotong arisan. Arong asaru para pidu ibu gorake. Anggo par Bogoron ai jaminon nasujari be lawarisa sedarion. Pas di hari bi jepikan ai pesahat. Kan ido. Di salib itu ada kasih. Tabering mamusi tu gijang kamang tu banua gijang di banua gijang yaha. Disitulah kehidupan yang kekal di parade debata. Tua kajol mana persea termasuk matu ruas ni huria. Na adong di HKBP Bandung Reformandon termasuk Mapaledang Bogor. Doh tita kana persea. Amin. Ida kamang do tamu kenang. Jadi sa sitong ada kolan namaredehi tanah kaninga tepuk tangan. Mulubuya jago kuramu tepuk tangan maju hita tu debata. Bidudah. Pas tepuk tangan, tabereng silang, ada pengampunan, ada kasih, ada pengorbanan. Tabereng tu banua gijang, arong isi hanguluan. Nasa liling-liling na. Junang doko na kamang na rota makena, Tuhan, ay masuk kau naik tu banua gijang Tuhan. Amak Tuhan nasi joroham. Ay masuk kau tu banua gijang. Sotungin maki, sotung ruan do Tuhan Yesus si, ay manakubo to ba, sotung gabinan lo. Pokoknya akan porsia mengulahon hatan di debata. Porsia mahita. Akaido na masuk. Tuang luas sugo. Jala ido nata parsita. Arong guna masa situa nami itigaras. Arong seperti garas tikisiam. Ayah harus cita-cita mamang. Tikini di Togyo martang yang beja mamang martang yang jadi altarin. Ayah roa. Itu lu kelek kuno aing. Wino to na duli-duli bangkar sulak sumarna bangulio nina kan. Biji maksudnya maksud dia. Masa manguli ni anon. Bahido, itu dia roa cita-cita meniku. Betu banua gijang. Itu bigi. Itu dia maksud. Mau halak marcita-cita jadi daun. Engkau ido pada tanam. Engkau cita-citaku tu banua gijang kok ini banakan situ ah. Bawa lo tenar aku. Amartang yang mami si ibu tamu do di bagasa 1 tahun. Nah toluan manguli sudah. Natuli manguli. Alin na patuluan namin ako di ba na to. Minisalaw. Madok padita martang yang. Salah mangido dotok padita. Dak siya 1 tahun na tong maksud dak situ. Si 1 tahun na siya litulog na manguli. Di maksudnya maksud dia do. Bom mani.
Betul mangoli bapak paman aku baru pe manu tuhor tusan mangalir tuhor tusan mo say tuhor na o mo say songon na belga tuhor ni bohador amak padi taon alay sitam nakkan ngetu dia sitam niku kan batu banu agi jang pos maroham say na urupan ni rebataro niku kan amem matutu ine bana kan nak pe marutang rupani jali tulu di bagas sataon ro parumen na alay dung ro batong ku gabiragu kan na baru tutu memang olo songnya kamang dot tamak kenang sahirana tarsonggot tidak majalo pasu-pasu isatuani alay unang mate Tuhan selalu tetap tahu apa yang kita butuhkan di dalam kehidupan kita amin di topai bana akka saluhu nai di sariho debatado ngulu di saluhu na tinopanai dada hola jolma di sarion tidak gulomi tipe akka durbiai protakkan asing nai di leho debatado si panganonna akka kena di lauti isi masa kita on rupanya kamang do tamu kenang saboha belgani usaha kerambani sasahalak dakya ibana mangalio dekke na di lauti dakya hola na di kerambana do bis mangalio dek itu sakkan laut si markapal laut tiap hari baru terulai dah dek terulai iro tiak kamaka tamu kenang coba misalnya aku kamu seda hamula kalian siani reformanda lama mutu lautan kamu jodeke ina kan mangan berbuter ule kamu akenang olu kamu akenahanna lengkap mau berbaju merah toilah kamu jidahan yahin rupani olu kamu besi mamangalio mangan ulok nana ulok ni utulok kira apa saya turbinggu iba iro kan pada kita mangalion mangan ulok biru dah horbo memang mulai si parmahan jolo kan taliodok mangan alai dak kita mangalion tahdo na tatugu-tugu do bay tabat to di panggagatan ikan memang tutuang ko pinahan ni Leon mangan ni Leon na jula la pugos do hami sa pulsada halak kami anak ni bapa do ino kubur hobbing ko di hitan ramos datang di tanda julu kan 10 2 bidu dah memang tohora hai maranak 10 elu marboru 10 pitu pungu masudah 35 halak ada yang kurang tardok beate 10 sada roy nong ngiba sanonan. Esa lisa minggu do maronan. Naksongon iso tiap hari. Sonari hita molo hurang gulamo buru hita laut pasaran. Ang guna julu dong bui. Iko maron ko seli sa minggu do ipi hari Selasa molo borong-borong. Ro sanonan. Dang isukun amang ko amang dangin na. Ay amang pinahata indalo kan. Umar garo pinahan isa iba. Enak kinata tutu molo di gadis pinahanon aro kepeng enggak kan? Ale mulu iba di garis tu dia laku di home dang isi manur geleng min dari tiba kan pinahanod lo anggo ibu ima beberapa ekor lah bisa lah kita kasih makan ale molo nunga merjuta mana bisa ale di sarihod debata ima luar biasa rahasia Allah yang memberikan yang mencukupkan makanan semua yang diciptakan dia. Jala di parale di bataro si panganon nak pia kamang do tamu kenang iko mula-ulau do asa jupanga si panganon ni kita kan kemula-ulau do supaya kita bisa makan. Ai pidongi pe memang di sarihot de batado. Ale unak salah kamu. Ai pidongi pe kena bang gumang alului si panganon na. Itu tahe. Isi mahamu ya mamereng tang muba pidong gereja di Sodoh di Bogor. Bang putusan. Ilu si panganon. Manuk ipi songon ido. Aero inangon song na pacako-cako ni piaro manuk. Isaan di Jabu komplegi sugurakku. Ay di ba 10 pasyati nariyahay. Ano yang arong ko pesisa. Sok kompak manukon. Sok kompak. Ido tiap pagi rotu teras ini berhubung naruha kan. Hampir ruas soro, manuk ro, amat tok persoalan. Mak tahe, jabbe musedo kan. Isi madihai si songonon. Namer ani lihat, ani ngotok kan. Gioro mau saya capion di hari bahkan. Indah laut satu gitu kenai ro kan. Terus aku ningok kan. Iraha, lu napalai mehu hore rasongoni dokon. Alena si botol madok bahasa kan. Udah lama rikat-rikat. Lu napalai, menguor napala roi ba, jebuni huria ro ni rasongoni. Amak tahe kunamonin naroha ka. Tole maba takup pemesiak temeni kutinakan, bigon nang 10 kan, sok kompak. Jalan aku tu kursi na diahe kan, isi doha lagi. Bah,
Isra kana bicara kuduli so gabiut kakamano kuduli sonoraku. Alai to matahe. Naro dak ingot na minggu sonari na minggu argari ekologi. Horoi doro na pinatuduan ni tuani asebotoho Anwar. Emanuki perikot do hudul di kursi busau narohana roa kan. Biru dah. Rotu terasi ai sonat tong akaruas doro. Mang inaro kan. Jemano konat tong inaro kan. Buka pintu ni rasongoni. Basongoni mak. Manukope dilului do si panganon. Dilului. Jauh dung mulak. Sian kantor gereja. Saya mangan. Sambil kan. Askori setelah toki. Perra manuki. Ai ido terus setiap hari. Marajo kating sido lagi. Oh lo tahe. Dia istusan. Lau jo lagi do, lau masih do pakan, songoni api pigah lagi kan, mersuguk nih ido tong, sedih lo naik, enak tuh hari asani, naik mulak musik, alis sekarang gue pargut, serok kan, itulah rahasia Tuhan kita tidak tahu. Habis kita kajol mon, kita mana bodoh ake, sudah jabuta, alai bodoh kita mar 30 kilometer lah tuh sama mengelului si mengelului hepeng kan. Asa arong mana tu Jakarta, arong mana tu Dion, arong mana tu Garut, arong mana tu dia. Jalan ruas ni uria tope. Suku nak kanek situ tamar 300 sekian, ale 200 sekian ma naktif alawa nasingai lao tu daerah Karejo. Bima hita. Iku mula-ulau do alai di sini kamang do tamakanang dimanapun kita bekerja, dimanapun kita mencari nafkah. Tuhan menyediakan kebutuhan kita setiap saat. Amin. Itu kamu juga amin. Itu. Olanya kamang do tamu kenang pohano kita madok mau lihat itu Tuhan. Tetapi bukan hanya itu saja. Dia juga mengatur siklus waktu dan musim. Sehingga semua perjalanan kehidupan kita di dunia ini berlangsung dengan baik. Dos do borngita. Nabudari borngi di Bogor. Nabudari pe borngi di Dotong Ison. Sonari ariat di son, di sape ariat do. Sonari mar minggu di son, di Bogor penak kaning jam 10 lagi mar minggu do noaing. Ada aku bawa tu dah, manang na lagi mar jamita do di san, di son mar jamita ngidak pola bawa tu lagi. Ada sama-sama masuk jam 10. Ala pasti rap beribadah do kita. Naneng dono nak kamang do tamu kenang bolo kita Indonesia sarupa do. IP di maraton, beda mahitan non, 3 jam, tu timur, paling itu. Alena pasti kalau sudah datang malam, ya malam. Kalau sudah datang pagi, ya pagi. Siang-siang, sore-sore. Ima kamang do tamu kenang. Pangatur ni Tuhan. Nano kia sarjana apapun itu yang merancang itu tidak. Hanya Tuhan. Di sini kamang do tamu kenang. Di sude hebel gaun ni debata. Marhite natinopane. Kita diajak untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Setelah melihat dan memahami ciptaan Tuhan. Alanido didokon parpesal meni di ayat sada. Ibu kamu do bibil muna. Ibu kado tajah hajo ayat sada dak kamang da do tamu kenang. Rak mahita majahasa sada 2 tolu. Puji ma Jahoba ale todiku. Nabolo situ tudoho ale Jahoba de bataku. Marpahean hasangapon dohot hamuliau doho. Dia tidak berbicara kepada orang lain, tidak. Tetapi kepada dirinya sendiri. Puna kalak-kalak tong, nidokon, memuji debata. HP ibadah ngolu memuji debata. Jangan parpesal menon dia konsisten. Puji ma, Jahoba, ale todiku. Dan idokon puji ma Jahoba, ale todimuna hamu akainahan naidangin na. Ale todiku. Dia berbicara kepada dirinya sendiri. Jala itu kita kamang do tamu kena ngasi patame mak kita on. Apalagi di kota-kota besar ulang itu muru kamu dah. Martangiangon nama cemol. Maul martangiang. Nyadang na nasi boto martangiang. Ala mak sibulisi kan. Sibuk lah, repot lah. Arabe berisik lah, terganggu lah, gak konsentrasi lah, beginilah. Aci isi majujuku inakan tukolo nau. Haci tangakku. Airong gojol marangolo martangiang. Di arisan, betang yangi. Ay mada cepat tu inna, ayah hubungannya cepat. Ih, saya dong do besok ni. Postor aku par reforman doda, ingot tamu dari reforman dan nangi,
perjuangan. Itu dah berjuang do kan. Martangiang pehita ikut terus olo. Mana dia pehita dihunjuk. Ikon olo do hita martangiang. Ame to kamu jago gua amen. Amen. Ido tadanya kajal mana porsea. Unang berang betung ruas ni huria. Airong gusong di pertangiang anak kainang. Tuamu maju naik kuroko jam itu. Di pertangiangan. Amat tay di san. Ijulu. Inat tay di dapur. Kan? Somalna. Ang godang di Bogor di huria nasing kok. Ala di Bogor dapat betang yang pangodiano sa luar do. Jangan di huria nasing na ubah si perjauhi do. Itu amat tay di jolo. Inat tay di. Jadi ano nak betang yang perjauh mah indah situ. Terus amat tay baik kuli sa luar. Inat kan? Inat tay. Si hari si kuitat. Ina matay. Ina natay mo si. Roma matay. Iba tangan na butin ikan. Sino kay mga mo inatay gabi na. Mas tugat-tuganan. Yun ang basa pala mas tugat-tuganan natin. Happy majalo hepeng kita kan mas tugat-tuganan. Para mas tugat-tuganan daw majalo hepeng. Papado? Babaling mulo raka matakan mulo nung ngajupang arogari. Gajian, sina maburjunya kain apa? Itorin na do, itorbi do panggilan itu kan, lu jahwate pa, ina kan, mulu dihitat darak ko to muli sondangi. Dia mu bertung burjuna mulu nunga tanggal muda, udah capek ya pa, ina kan. Nang ibu tatong neng rona ma mengalir nama account deng, tokinai kan, itu rudut name. Duk pendo persito bulan, asing nama tok panggilan nih. Edang arok kopita horwama, apa itu jora repot tiap dopia lu jauh hilala, bodoh songoni nangi, ale mudah-mudahan munang maksudnya ke, tetap lembut, amad hoina di bagas, amin. Nah tapi rupanya serong gua nama si songkakan, otik-otik ale masih songkakan, otik-otik mayate, dah, unak pula sampai arogari, sampai mengido sirang tokka dang boy songoni, ate, boleh tuh masih songkakan, otik-otik, bodoh masih songkakan, ale unak pula satu luar atau ngate. Nak pula satu luar. Memang arong ko di saan, ruas naminan, molo marbadai, amat tay do inatay, iko dipit inat amat tay. Roa, inakan. Aduh pa, unak pula ipitu yo. Mahuah roa mulai ipitu, inakan. Suara mi pa, dangarong, mahuah roa. Ito rin nakipagugugu suara na, pero matutu manoton. Apa itu om? Enggak, kau pun ngapain? Jadi salah rupanya kuat suara. Anggu inatay sa martangyang gibi. Aduh, tunga, inakan. Memang gabi perjulu do lawa matai sini. Gabi nahan na do inangi. Nuai. Ido. Beserius do na ulokon. Olak kata ripat dito sutungin namo. Olak persiah mula hamu tusanan upat tu dope ulia pe alamat. Ali dong mungkin lah hamu menukunikan budak si ulau tak mangula-ula do pahita. Iku mula-ula do hita. Dungo. Jala botarina yang mulak. Saya udah kok di jami takwa kapar bengkeli sebelum dibuka ho bengkel mi martangi yang jo. Ido kan martangi yang. Ai boy do rapi per bengkel boy. Memang rata-rata per bengkel agak dursak. Ai so binoto horo ai sumari di doneng bornginen naroha kan manang nasingaja lo. Ibu kai mon. Ibu jo argarni martangi yang jo. Akapar bang BNI apa tahu nomor tidak kok kemistilana perbang nomor dala-dala nih perkoperasi ini kan mulut ngarong isoni jolo martangi yang jo asa borhat Tuhan bukai marohani langgan aku asa burjumat cicil buhama mulak keluar jauh orang martangi yang lah mutu jabunan apa om kenapa belum ada uang besok lah ya inakan itip-tiup parang lah jam ngapain kau nggak ada inna ai samuse nggak ada bapak inna pe di jauh do mertabu nih tebu songnyati ko jolo martangiang ai lenggat na martangiang alai memang ido kita kamon tiki merayani hami di rumbe karena ronggo isang warna manda mulu manda borra amat teka rejo siar rumbe itu duri ai mamanda tiap minggu me aleri Sabtu ne mulak mah dang ido jolo do pertanyaan manang na malas mamat ton manang na dia dang ngolo
ngulup turang tongai. Dia amang, molo ni kurupani. Lagi manda mang, inay natte nanget. Bah nadikan natari baju pengobiaw ni kan. Ido nasugut nakan. Tema. Habis itu kinai kolokol. Nakan. Dong mungkin be kolokol tidak dah lagi. Koli bapak diriku kan. Ini dia doro mata. Ima. Ima. Nah maksudnya bertabuni. Ido kan ima lapatan ni bertabuni. Junang mania songoniate. Kita harus mau berdoa dimanapun. Dan soal isinai. Tetapi hati kita lah. Mendokah mandok mau lihat itu dia bata Allah diramoti hita Allah dipasu-pasu hita ibadah do nama nopa saluhutna kita memuliakan Tuhan. Ale tordiku puji majahuba ali tordiku ina parpesal meno dia mengajak dirinya sendiri. Ayo jodoh dirino jodoh lang mardami atete todo pikirat to nakamang do tamo kenang jod kusadar ruita je mulo mardami atete ton mardami pikirat to neduo mardami ngabe yang lain sama yang lain juga. Dang adong musum, dang adong dendam, dang adong sugoni roham. Ay nama bain dendam bita mabain marsugoni roha ita dang olo mardami odonyo. Anggo ate tama dokot tay madampuni mak Roma pikiran nun lu janai ho. Hacit di baitu ho, hacit naum dotokan apalah hacitian. Iro menarong dita. Iya dah, ku maafkan. Enggak apa-apa. Tapi saya nggak bisa lupa sakit hatiku ini kan lulu. Hebat nih sakit hatiku. Waduh mulai ke Tuhan Yesus ngon itu kita. Tuh, saya maafkan. Alai hati doro aku baik kok nang itang hokwa mulai na Tuhan Yesus dia minta. Itu kan. Anggota Tuhan Yesus sekali dia mengampuni. Sudah dia di posisi. Dan adong be. Rarape dosa te botar doi bayanon namase songon ita disucikan kita semua. Itulah luar biasanya molo mardami atete tahun do pikirato nakamang do tamu kenang kita selalu tetap memuji Tuhan. Amin. Jala di bari tahun nati nopani debatai do kebesaran Tuhan doho penataan alam nama cedenggan i naing pataridahu tuhita supaya kita hidup di dalam kerendahan hati dan rasa tanggung jawab untuk melestarikan alam ciptaan Tuhan. Sudah itu pada bata, tapi kita bertanggung jawab melestarikan. Ai holat tu jolmado diguari imago Dei gambar Allah. Dang tu gulomit, dang tu singai, dang tu horobai daong, holat tu jolma. Ita toppa ma jolma, terus kamu jo, ita toppa ma jolma, tu dos tu rupata, tu miru rupata, tu dos tu pangalaut. Itu hanya kepada manusia. Yang lainnya itu mulut tabereng. Nunggadenggan sude di idare bata, nunggadenggan sude di idare bata, nunggadenggan sude di idare bata. Denggan, aliang kutu jolmai. Tato pamajolma imagudi hola tuita dari tanggung jawab ya atong malosnya kamang do tama kenang marhite turpukta di minggu sadarion di napinatupan ni huriata perayaan bersama masa penciptaan minggu ekologi dipaingot tita tanggung jawab ta daksi hagi jakonot tapya kamang do tama kenang ngulut tana di portibion ai isi mahita jala marhite turpukon dipaingot tita supaya kita hidup dengan rendah hati dimanapun kita berada. Amin. Jala sudah hita si puji debata, si dok mauli debata, si dok mauli ate tu debata. Jala si partangiang, jala ringgas mar minggu, ringgas mangulahon nadenggan, idong ngulu ni halak Kristen, dang adong di hita. Nabu si pangasahonota kita bisa menikmati alam ciptaan Tuhan ini adalah karena kasih Allah. Kita bisa menghirup udara segar adalah karena kasih Allah. Kita bisa hidup bersama dengan seluruh ciptaan Allah lainnya. Itu adalah karena kasih Allah. Atong ala ni holong ni rohani debatado naing manotok kita maka persiai jala mangoloi debata. Nata jana kaninga di Yohanes 3 ayat 10 ay songonodo holong ni rohani debata di portibion. Dang idokot tu jolmai di portibion. Portibionise, ai si duhut, ai si dekke, ai si pidong, ai si dolok, ai si hita rotakan asing nei. Portibion berarti tidak hanya kepada manusia.
holong rohani debata atong molo holong rohani debata hita pia kamang dota makenang mari kita selalu tetap hidup di dalam kasih karena itulah tugas dan tanggung jawab kita lumobima di minggu ekologi na pinatupan ni huriata HKBP kita diingatkan kembali adalah tanggung jawab kita untuk melestarikan untuk merawat alam ini dengan baik molo halakan manegai aka alami pinomat hita halak Kristen. Jangan tanggung jawab ta lahu payasol dot akanak sini atong ipasu-pasu de batama ita kamang dot tamu kenang jala toktong mahita sidok mau lihat itu Tuhani tauloi maibana di bagasa Yesus Kristus aibana do sipalua jala sokopita. Amin. Melihat itu hadi hatam na pengotok kami pujian nami do guarmi Tuhan ala hodo sitop pasaluhut iloko hanguluan dada hola Tuhami jolma alai tu sudido nati nopami alai laus terjudo hami Tuhan jolma nati nopamon laho mangaraduti marmudu-muduhon nasa nati nopami asara mangulu hami Tuhan dinarak mangulido jupang ngami sonang niroha las niroha patau mahami Tuhan maka nguluhani ali amang pardengga basa pasu-pasu mahami pasu-pasu maka ruas munaro marminggu diarian nyarion marsugo dosa minggu tujolo ahapi aktivitas nasida di dia penasida mula-ulaon naksong niak kaya nakon na namar sikola naksong niak kapahopuna namar sikola lohot naso marsikola tapi ali Yesus porsia dohami di bagasan pangaramot yang munasida langsung ini manang akaruas ni huriam natongon noeng di bagasan pemulihan manang perawatan di Jabu manang di rumah sakit alani persahiton na ala amang padita sau sirait nyonya en pasaribu boru siregar c hutajulu nyonya dolok saribu boru tobing m siahaan nyonya si hobbing boru pasaribu nyonya si barani boru manulang el hutasoit Julian Daniel tobing dolok saribu nyonya si naga boru tabba nyonya si torus boru tambun nyonya tapu bolon boru samosir m si bolon d papahan m amanulang Etanail sean lenggolan situa KM Panggabean situa El Purba Leander Tiago Tobing nyonya Panjaitan boru sitopul nyonya Hutabarak boru siregat nyonya sitorus boru sirait situa Omar Bon Peter Li napitupulu situa ka situmorang doho takka ruas nasing Tuhan naso tarsurak guarna di warta jemaat ni huriaon ali Yesus persiado hami ala hodo manopanasida sari honomuro nasida Tuhan dihahi paso do dihamalumon marhite akatangani dokter nama nangani parsaiton nasida naksaunya kaubat loh perawatan na pinatupan ni keluarga asiroham losongonin Tuhan nang karuas ni huriam na toktong di bagasan keterbatasan fisik naksongoni psikis anak berkebutuhan khusus pergugui manasida Tuhan asiroham porsia dohami di keterbatasan nai roh wali Yesus mangalihotu nasida hanguluan lasongoni akan sojupang perkarijuan naksongoni akarokapna doho takaruas ni huria nama kasih holi haroro ni parianak kono di parumah konna ali Yesus marpanangi maho di tangiang do di jojo nasida Tuhan pasu-pasu ma saluhutna nang akaruas ni huriam secara khusus Timothy Simbolon asa semakin lancar berkomunikasi langsung ni remaja naposo parupuan ama ina do lansia luhuk nama itu di bagasa pangaramo tiom atong rapoko mahami Tuhan pasu-pasu huriaon pasu-pasu parhaladom langsung niaka pelayan aka parhubas na tinongosmo sai urasi nasida Tuhan parrohai perbisuhi asa toktong nasida marlas ni roha laho patu papakko basyonna di bagasa Yesus Tuhan nami martangnya kami tuho amen tajak kumatan di debata laos tapasa ma peliat tatu debata